สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับทีม Tango อีกรอบนึงนะครับผมแดนนะครับแล้ววันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างพิเศษเพราะว่าเราจะทำซีรีส์เกี่ยวกับการป้องกันตัวโดยการใช้ไฟฉายนะครับทำไมเราถึงต้องใช้ไฟฉายแล้วมันสามารถป้องกันตัวได้เหรอครับผมบอกไว้ก่อนว่าปืนเป็นอาวุธที่ป้องกันตัวได้ดีที่สุดแต่ว่าประเทศไทยนะครับกฎหมายเราก็ไม่สามารถพกปืนได้ใช่ไหมครับผมอันที่2นี่ก็คือมีดนะครับผมซึ่งสามารถพกได้นะครับแต่เราก็ต้องระวังมากๆเวลาพกใช่ไหมครับผมหลายคนอาจจะไม่สบายใจในการพกมีดที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสบายใจในการพกได้ก็คือไฟฉายนะครับผมซีรีส์นี้ก็เลยจะเกี่ยวกับว่าใช้สิ่งนี้ป้องกันตัวครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนสอนนะครับผมถ้าใครเคยดูช่องผมสมัยก่อนแดวทูบล็อกก็จะมีคุณแมทนะครับจะมาสอนวิธีป้องกันตัวกับมีดนะครับวันนี้คุณแมทกลับมาอีกแล้วนะครับผมจะสอนเราวิธีการป้องกันตัวโดยใช้ไฟฉายนะครับผมแล้วนอกจากนั้นนะครับเราจะมีแขกอีกคนนึงครับคุณต่ายนะครับซึ่งคุณต่ายเขาก็จะทำซีรีส์อันนึงกับผมเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพื่อให้ยิงปืนดีขึ้นนะครับผมชวนคุณต่ายมาก็เพราะว่าอยากให้เห็นมุมมองของผู้หญิงว่าผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่ใช้ไฟฉายป้องกันตัวได้เดี๋ยวขอเชิญทั้งสองคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Thank you for coming คุณแมทเนี่ยมาจากสวีเดนนะครับเป็นอาจารย์สอนป้องกันตัวหลายๆแบบเลยนะครับผมแต่คุณแมทพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ซับไทยแล้วกันนะครับผมต่ายสวัสดีครับขอบคุณมากที่มานะ Okay Matt so what are we going to talk about in the first episode We're going to talk about flashlight and how to use a flashlight in a self-defense situation or as a tool for getting away, escaping an attack. Okay, so let's talk about it. ต่ายครับอันนี้ก็คือไฟฉายนะทุกคนก็รู้จักดีเลย How do we use a flashlight for self-defense? How does it work? There's two ways of it, yeah? Okay. The first one is we flash somebody and the second one is to hit somebody to keep him away with it, use it as a tool, like you would use a pen or something. Before we get into the actual fighting, let's actually talk about the flashlight. First of all, if you're buying a flashlight and you're going to carry it as a self-defense tool, it's where you're going to put it on you, yeah? And also, how big it is, how many lumen, because if you have a very weak light, you don't get any effects when you flash somebody in the face. So you need to get up at least over 500 to 600 lumens and don't get one with too many finesse สำหรับไฟฉายนะครับการที่จะป้องกันตัวที่ดีที่สุดเนี่ยอย่างที่คุณแมทได้บอกก็คือลูเมนสำคัญมากแต่เคยได้ยินคำว่าลูเมนมาก่อนไหมครับไม่เคยใช่ไหมโอเคอย่างนี้ลูเมนเนี่ยก็คือไฟที่มันแบบว่าโยนออกไปความแข็งแรงของไฟอันนั้นเขาจะวัดเป็นลูเมนใช่ไหมครับสิ่งที่คุณแมทบอกเนี่ยคือลูเมนยิ่งสูงเท่าไหร่มันยิ่งดีสมมุติว่าเนี่ยผมจะมีเส้นไฟฉาย2อันนี้ก็คือจะเป็นลูเมนต่ำนะครับผมไฟฉายจะอ่อนมากส่วนอันเนี้ยจะลูเมนสูงมันจะสว่างกว่าเยอะเลยเราต้องการลูเมนให้สูงที่สุดคือว่าเวลาเราเจอคนปั๊บหรือใครจะเข้ามาปั๊บเนี่ยกดทีเดียวเลยแล้วเขาจะสว่างเขาจะตาบอดไปเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาซื้อไฟฉายพยายามอย่าซื้อไฟฉายที่อย่างที่คุณแมทบอกนะครับอย่าไปซื้อไฟฉายที่มีปุ่มอะไรเยอะเกินไปอย่างเช่นไฟฉายของผมเนี่ยอย่างเช่นลองอันนี้ลองดูครับลองก็คือกดเลยสว่างมากนะครับอันนี้ก็เหมือนกันกดทีเดียวSo Matt, why should we carry a flashlight? Why shouldn't you when it's dark outside? If you look at what you can use it for, if you have it in your car, you can look for stuff. When you're out walking your dog, you can look for stuff. If it's dark, you feel a little bit safer when it's light. Yes, I agree. So I see there's so many reasons to carrying it. To use it for self-defense is only a byproduct of the whole light คืออย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยเวลาแดนไปไหนมาไหนนะครับไฟฉายอันเนี้ยจะอยู่ในเป้ผมเพราะเป้ผมก็ไปกับผมตลอดเวลาเลยจนกว่ามันกลางคืนแล้วผมก็จะหยิบไฟฉายนี้ออกมาแต่ว่าเวลาผมไปไหนมาไหนตอนกลางวันนะครับผมไฟฉายอันนี้นะครับอันเล็กอันนี้จะอยู่กับผมตลอดเวลาเลยนะครับทำไมถึงพกไฟฉายตลอดเวลา24ชั่วโมงเพราะว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในตอนกลางวันแต่มันมีที่มืดอย่างเช่นลานจอดรถก็มีหรือว่าข้างในตึกหรือว่าห้องที่มืดนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้ได้เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องลูเมนไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นไฟฉายที่ลูเมนต่ำอาจจะใช้ไม่ได้ดีแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย Here in Bangkok a lot of the small soys there's not much light there Yes and with the flashlight you can feel a little bit safer by yourself โอเคก่อนที่เราจะใช้ป้องกันตัวผมอยากโชว์ให้ดูว่าไฟฉายเนี่ยเราเอามาใช้อะไรได้บ้าง One of the first uses of a flashlight is something called umbrella light correct How do we do umbrella lighting It's when we light straight up to the ceiling and use the light that's going over us Okay because that's very good inside มันจะทำให้สว่างไปทั้งห้องเลยวิธีที่2ก็คือใช้หาอย่างที่ทุกคนเขาทำกันปกตินะครับผม And I think the third thing before we get into self-defense is signaling right Let's say
you're stuck somewhere, you can actually use a flashlight. Yeah. And if your flashlight has a strobe function, one, Yeah, two, three, you can use the strobe function Absolutely. as well. A lot of flashlight these days that have the SOS inbuilt to them. But like I said, there's a lot of things that you need to go through before you find the right one. So only by moving your flashlight as well, you're creating something, because it's so bright, and there's a park next to my house. So when we are flashing in there, all of the kids in there is going, the police is coming, the police is coming, because they're so bright, and the only one that uses so bright flashlight is the police. So you get attention together with the flash and one word. Don't say help, because the minute you say help, people look in another way because they don't want to get involved. Okay, We what should scream, you say? Fire. People go, what? Fire where? And they'll everybody come looks. towards you. Yeah. So you were saying something about placement. Yes. And how to get it out. So what is a good way for you to place? For example, should you have it in your bag? I wouldn't recommend it because it takes you time. If you go to ladies and the bag that they're carrying, they have a lot of stuff in it, right? Yeah. And if you just take it and throw it down, it would take you a lot of time to find it. Yes. That's why I said, if you would have it on your bag, if it has a clip like this one here, put it on the strap instead so you easily can get it. Okay. If you have it in the pocket, you put it on the same place all the time, so I know I can get it from there. And if it's dark outside, even if it's not totally dark, why don't have it in your hand? And the same thing when you go out walking your dog. If your dog is pooing somewhere, you already have your light. You can see where to pick it up. Either you put it like in the pocket on the strap of your bag, or some flashlights come with a small bag that you can clip to your belt. To your belt, okay. Put in there. I would recommend it to have it on the same place all the time. คือสิ่งที่สำคัญมากคือเราไว้ที่ไหนเราพยายามจะไว้ที่เดิมตลอดเวลาเลยนะครับผม Another topic you want to cover today, Matt, is how we turn it on and how we carrying it. Okay. I have two lights here. One you turn on in the front, on the side, and the other one is on the back. Okay. And if it's like me, I'm carrying my flashlight in my pocket here. If I pull it up here, I'm already ready to flash somebody. Okay. Yeah? But if I'm carrying the other one, when I pull it up in this position, I need to change my position to this. I see. Otherwise, I cannot turn it on. Yeah. So does that mean you don't recommend a flashlight with a push button? You only recommend a thumb button? It depends on how you carry. If you have it, maybe if you have it in your bag, when you pull it, you're ending up in this position. Yeah. Yeah. My point of view, you have to find what is right for you. There's no right and wrong, because if I pull it up this way, I can still hit there, and I can use, see the back of it, instead of the front sometimes. If you pick something, you just have to learn the correct technique on how to use it. Yes. อันนี้ก็จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับผมหรือว่าเป็นอินโทรของการใช้ไฟฉายนะครับผมเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมีข้อมูลและของเพิ่มขึ้นอีกนะครับยังไงอย่าลืมติดตามนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมว่าทางทีม Tango นะครับผมเรามีเสื้อแขนยาวที่ผมใส่อยู่เสื้อแขนสั้นนะครับผมแล้วก็ซองปืนอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ so smooth is ปุ่นนั่น